Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Kucing merupakan salah satu hewan berbulu yang menggemaskan dan imut, hingga membuat cukup banyak orang yang jatuh hati ingin memeliharanya, sehingga favorit jadi binatang peliharaan. Kucing bahkan disebut sebagai hewan yang setia. Sampai muncul berbagai pemberitaan, penuh haru mengenai kesetiaan kucing kepada sang pemiliknya. Kebanyakan rumah pada saat ini bisa dipastikan memelihara hewan yang satu ini. Merawat dan memelihara kucing tidaklah sulit karena kucing adalah hewan yang mandiri, cukup sediakan makanan, dan semangkuk air minum itu sudah membuat mereka bahagia. Ada tujuh kelebihan kucing yang membuat mereka lebih keren untuk dipelihara dibanding hewan lain, yakni: satu, kucing sangat lucu dan membawa kegembiraan. Orang yang tinggal dengan kucing akan dapat mengatakan bahwa memiliki kucing peliharaan di rumah adalah petualang dalam segala hal, mengikuti gerakan kucing peliharaan, dan menyaksikan ekspresi serta perilakunya membuat pemilik lebih ceria. Ada sebuah penelitian yang menyatakan bahwa hanya dengan menonton video kucing di internet saja sudah menjadi salah satu hiburan paling menyenangkan, karena emosi yang muncul setelah menonton video kucing lucu tersebut dapat menjadi pembangkit pikiran positif dan memberi lebih banyak energi kepada orang-orang yang berinteraksi dengan kucing. Ini alasan utama kita memelihara kucing. Bentuk mereka yang lucu, bahkan cara mereka tidur juga sangat lucu. Dengan melihat kegiatan mereka sehari-hari, membuat hati kita senang dan bahagia. Kedua, kucing memperlihatkan kepada kita bahwa tidur bisa di mana saja. Mereka bisa tidur di mana saja, di dalam lemari, di tumpukan baju kotor, di dalam baskom. Di bawah meja, di sudut kursi, dan di tempat lainnya, mereka menunjukkan bahwa apa saja bisa digunakan sebagai tempat tidur. Ketiga, kucing adalah hewan yang hebat. Mereka kerjanya cuma bersantai, bermain, makan, tidur, dan sesekali mencakar kursi atau perabotan rumah lainnya. Meski seperti itu, si pemilik malah makin sayang dengannya. Keempat, cinta kucing adalah barang mahal. Kucing adalah hewan yang mandiri. Mereka mudah akrab dengan siapapun, tetapi sesama kucing terkadang sering menjadi keributan. Kucing akan selalu bermanja-manja dengan sang majikan sampai membuat hati sang majikan meleleh. Kelima, kucing tidak marah ketika dinamai dengan nama yang konyol sekalipun. Kucing walaupun diberi nama yang konyol dan aneh-aneh, mereka tidak keberatan. Bahkan mereka akan menjawab dengan meongannya yang manja ketika sang majikan memanggilnya. Enam. Suara dengkuran kucing bermanfaat bagi kesehatan manusia. Biasanya kucing mendengkur saat mereka merasa nyaman, tenang, saat dielus atau saat ingin mengungkapkan persahabatan dan cintanya kepada manusia. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa frekuensi suara dengkuran kucing berpotensi menyembuhkan beberapa permasalahan kesehatan pada manusia. Faktanya, frekuensi suara dengkuran kucing cocok dengan frekuensi penyembuhan. Itulah mengapa dengkuran kucing dikatakan sebagai semacam terapi untuk kucing itu sendiri, dan bahkan untuk terapi orang-orang yang ada di sekitarnya. Mendengkur dapat terjadi pada frekuensi antara 20 dan 140 Hz. Kucing rumahan umumnya mendengkur dengan frekuensi antara 20 sampai 50 Hz. Getaran suara ini merangsang penyembuhan jaringan terutama pada cedera yang mempengaruhi tandon dan otot, baik pada kucing maupun orang yang mendengarnya. Frekuensi ini juga mengurangi rasa sakit dan membantu meningkatkan kepadatan tulang. Ketujuh, kucing menjaga rumah dari hewan pengerat. Selama ini, tikus yang masuk ke dalam rumah merupakan permasalahan bagi banyak orang. Hewan pengerat ini terkadang berukuran kecil dan tubuhnya fleksibel, sehingga mampu menyusup melalui celah sempit. Mereka berkeliaran di dalam rumah untuk mencari makan maupun untuk berlindung. Selain menjijikan, kehadiran tikus di rumah kita bisa membawa berbagai macam bakteri sehingga bisa menimbulkan penyakit berbahaya. Tikus juga merusak rumah. Hal ini karena gigi mereka terus tumbuh sehingga seringkali gemar menggerogoti kayu hingga kabel-kabel. Salah satu cara efektif mencegah tikus datangi rumah kita adalah dengan memelihara kucing Mengadopsi kucing kampung adalah cara paling efektif untuk mengurangi populasi tikus Oke pemirsa yang budiman, itulah tujuh kelebihan kucing dibanding hewan lain Semoga bermanfaat, sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama Jangan lupa Like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.